mati dah. Hai Ros, Ros. Dari mana kau? Ada dari waspada apa? Manga. Menyalang piti, menyalang bare, mengalai. Iya le menyalang piti, menyalang bare. Iyo mana kecil no? Ragu dah mencari kau. Jangan kau abar selingkuh aja laki pajar dah. Kalau berselingkuh ada di laki pajar tu, kau tu tolongnya kerja udah tu mah. Berarti tak kalok dah dia. Kata kolok lain ada. Iya, mati dah. Hoi Rosna, lah sakit kapaloden, mancaliak parangai kau nak indah berubah. Pagi buto kau lapai batandang, ndak tahu jo laki, ndak tahu jo anak, ndak tahu jo rumah. Oi udah, jangan berang-berang sajo, dan pai batandang, ndak sumbarang batandang, mencari pitih menyalang ka urang, kapam bali bare, jo pambali samba, nan ka disukahan. Muncul kau tu lain. Pagi-pagi kau lo mencerepet. Apa kan mau lalok kau tu lain? Ba ada ndak kamu mencerepet tu udah. Bareng tu banan ndak ada. Pai dia ke subala. Udah lo curiga. Udah tujuan dia berselingkuh. Badan ndak curiga ke kau. Pagi-pagi kau lo pai bertandang. Badan ndak bertandang. Udah ndak bakar ajo. Tentu dia bertandang dem. Tandang salah kau Roy. Kok malah tui besok nomor den gua. Ajo nak kau minta adan balian. Pare sudah. Oce, awak raun-raun paniang selek. Hoi Rosna, lah sakit kapaloden, mancaliak parangai kau nak indah berubah. Pagi buto kau lapai batandang, ndak tahu jo laki, ndak tahu jo anak, ndak tahu jo rumah. Oi udah, jangan berang-berang sajo, dan pai batandang, ndak sumbarang batandang, mencari pitih menyalang ka urang, kapam bali bare, jo pambali samba, nan ka disukahan. Pandai mana kau mencari alasan, mantang-mantang waden, urang pengangguran. Indau-indau dan indau, mencari alasan, sabanan ndak ado, yo indah ado, nan ka dimakan. Nan kamari, dek laki nan den sayang, inyo ndak mencari, udah hanyo pandai berang-berang sajo, supaya jan barutang, supaya jan manyalang, carilah karajo. Pandai mana kau mencari alasan, mantang-mantang waden, urang pengangguran. Indau-indau dan indau, mencari alasan, sabanan ndak ado, yo indah ado, nan ka dimakan. Kapaso den marutang, kasih nan kamari, dek laki nan den sayang, inyo ndak mencari, udah hanyo pandai berang-berang sajo, supaya jan barutang, supaya jan manyalang, carilah karajo. Roy, Aku mimpi kau tadi malam Roy? ndak ado dia memimpi dah. Masa ada mimpi? Mangga mimpi dia udah tertanya. Indah, nomor beko kau puta. Jadi itu mangkonya dan tanya mimpi kau. Dah ada dia memimpi dah. Kalau kan dilutun juga aku ha. Lalu lah kau balik lah. Udah suruh dia lalok pergi pagi. Kalau jalan dia jago lalok, kau suruh dia lalok. Kan dia sakit udah tuh. Mangga kau dah mimpi? Dia nak memimpi dia tuh baalol le. Jadi nomor kau dipasang gini kau. Pasang saya nomor Sarawak kau apa pani udah. Nomor Sarawak kau gadang. 27 Sarawak yo. Ayolah adik coba lah. Boleh kau catatan 2 kau.